Assalamu alaikum. Tuñí hoói faró né, e duniyar mazé endilla ekkán dec asé, ze decgánor manúic zormo ówar fore córharor gulam boni zagói, yáni gobarmentor gulam boni zagói. Hás gorí yían endilla ekkán dec, ze decgánor manúic zodi córharor uldha maitté dé óile tar góror guccí thíyare mari féla za ar cásti diya za. Ebong ki dec yíanor mazé ze honó uggúa pablike mobail saiyé dé óile, yáni sinema saiyé dé óile, taréyo mari féle. Ze decgánor mazé cóñço hañço hotár zoriyadde pablik ókkolore cásti diya za. Bul no fúno, sóiyi fúinno tuñí, dec yíanor nam óilde North Korea. Ehónor thaimot mazé Kim Jong Un hoóde uggúar hókumotot mazé asé. Bolke e North Korea yían endilla hóraf dec, zendilla niki zibá president Kim Jong Un asé, yó uggúar icára motafek solé dé. Tóile añára beggúne aziyar bidiyot mazé zaniyúm dé North Korear endilla kessú kanun, endilla kessú hóraf kanun, ze kanunín aijjó foijjonto North Korear torfóttu prokac no goré. Hás gorí aziyar bidiyo beca beci interesting óibo, tóile fottí ekzone bidiyo miss no goríre furustaf saizo. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। E duniya yíanor mazé endilla kessú zaga asé, ze zagagúnor mazé manúic pablik ziañta tái baade yó morar dhoilla, yáni belor foór foriyér yó andáror dhoilla. Hoitó saidde North Korear hotá. Hás gorí e North Korea dec yían endilla ekkán hóraf dec, zendilla niki e dec yíanor mazé maincóre honó haron sára mari féle ar ziyól di raké. Bolke e North Korea dec yíanot mazé maincólla nái honó hána, nái honó gúm, ar nái honó acá, dhairek añára Ruáingar dhoilla. Bolke e North Korea dec yíanor mazé sirif asé dé moot ar nijjaton. Hás gorí e North Korea dec yíanor mazé endilla uddúa manúic asé, zetará niki nizor gaar gusta háiyore jan basadde. Zodi tuñí fúinno dé óile taajjub ói zaibagói. North Koreat mazé endilla tin torikar cástir kanun asé, ze torikagún sobcete boyonkor. Nombor 1, zodi ze honó uggúa maincé hosúri goijjé dé óile, hosúri goijjé dé manúic íbaré no, bolke íbar góror guccí thíyare cásti de ar mari féla. Accá, thík asé, ebar tuñí ekkána gorí báfi soó sai, North Koreat mazé ziín maiyafuain asé, female asé, tarár abosta hondilla óibo? Hás gorí zodi sóiyi hotá hoitó saidde óile, North Korear mazé ziín maiyafuain asé, íin beggúlon de asé fúñçor dhoilla zikká gorí ikká. Kiyólla hoilé, ziyán North Korea dec asé, yíanor mazé ziín maiyafuain asé, ítara de asé ehór matiyó no fare, ebong ki tará protibadó gorí no fare. Toi e North Korea dec yíanor ziín córhari manúic ókkol asé, tará de asé North Korear maiyafuain ziín asé, íinoré zendilla mone hoó endilla gorí estemal goré, yáni use goré, kintu íinor honó bisar nái. Zodi ze honókiye protibad goijjé dé óile tar moot kintu niccít. Hás gorí bec issá North Koreat mazé maiyafuain ókkolore córharor gulam banai raké, ar kessúre Cinat mazé besi féla, ar kessúre hóraf hámot mazé estemal goré, yáni use goré. Zodi éçe bútottu honó uggúa maiyafuaye tar ottosaror zodi abas tulé dé óile, yáni ze honókkan goittó saá dé óile, protibad goré dé óile, maiyafua íbaré kintu cásti diya za ebong ki mari féle. Tasára e North Korea dec yían endilla ekkán dec, ze decgánor mazé zodi ze honó uggúa manúic, ze honó uggúa pablik e dec yíanottú zodi arekkán decor mazé dáito saiyé dé óile, manúic íbar cásti óilde cúdu moot. Hás gorí e North Korea dec yían endilla ekkán dec, ze decgánor mazé pablik zetará asé ítara nizor niyác loite foijjonto dhoora. Zodi North Korear pablikor bútottu ze honó uggúa pablike córharor uldha goijjé dé óile, yáni hosúri goijjé dé óile, manúic íbaré de ar manúic íbar góror guccí thíyare cásti diya za ar ore mariyó féle. 1994ttú loti 1998 foijjonto 20 lakottú 30 lak foijjonto manúic tarár hána hái no fariyóre ar cókti no tákonor zoriya ziyán Korea asé dec yíanor mazé mori giyói. Hás gorí e North Korear pablik iín de asé oinno pablikor dhoilla no. Ítara internet use gorí no fare. Fura duniyait mazé, yáni fura worldot mazé e North Korea dec yían de asé ekkán boyonkor dec, beci hóraf kanun asé dé endilla ekkán dec. Ze decgánor mazé sirif córharor be rajotto solé dé. Hás gorí North Korea dec yíanor kanun beci hóraf, yáni law beci hóraf. E dec yíanor mazé zetará pablik asé, tarár honó dam nái. E pablik ínor honó rajotto nái, bolke tarár ocánti asé dé. Zodi tuñí e North Korea dec yíanor babute bála gorí research goijjó dé óile hámaká cúndor gorí zani faribá North Korea dec yíanor kanun hondilla hóraf dé yían. Acá gorí tuñí e hotágún cúndor gorí buzí faijjó. Tóile deri no goríyore bidiyuwat mazé uggúa like do, ar oinno zonoré bidiyuwa share gorí do. Channel ore subscribe gorí raikkó dé yíanolla añár torfóttu beca beci cúkuriya. Ar zodi channel ore subscribe no goró dé óile hára hára subscribe gorí félo. Kiyólla hoilé óito fare endilla bidiyo iín saibólla tuñí channel ibá abar lot no faiba. Yíanolla thaim táite channel ore subscribe gorí félo ar bec maincóre share gorí do. Bidiyuwa furustaf saiyé dé yíanolla añár torfóttu onor hañsé beca beci cúkuriya. Incállah abar dóla óiyum areggúa notun bidiyo loire, interesting bidiyo loire. Totokkón foijjonto onora fottí ekzon wait gorí táko ar areggúa notun bidiyolla. Bidiyuwa furustaf saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.